Hola chicos, ¿cómo están? Hoy día estamos en un nuevo devocional de los devocionales de Donchito. Perdón por el retraso, por todo el tiempo que me demoré comparando el tiempo que tenemos entre el primer episodio y el segundo. Lo lamento mucho, pero es que me ha costado mucho hacerlo, así que bueno, espero les guste este devocional, el cual se titula Los sonidos del silencio. Recuerden que me baso en un libro llamado Indescriptible, que pueden buscar libro indescriptible. Esta es la imagen del libro para que tengan una referencia de cuál es el libro. Y hoy día vamos a estar estudiando el segundo capítulo llamado Los sonidos del silencio. Bueno, espero les guste, comencemos. El versículo de hoy es Salmos 5:3. Señor, escucha mi voz por la mañana. Cada mañana llevo a ti mis peticiones y quedo a la espera. ¿Sabías que podrías estar al lado, justo al lado, de una persona en el espacio, gritando con todos tus pulmones y esa persona no oiría nada? Ay Dios, ¿cómo me lo imaginaría? Oye, oye, oye amigo, amigo, ¿me escuchas? Amigo, oye, amigo, oye, oye Juanito, ¿me escuchas? ¡Juanito! Pero Juanito, por favor, responde. Estoy aquí enfrente tuyo, por favor, respóndeme. ¿Qué te pasa? Ay Dios, ¿qué me estará diciendo este? Me pregunto qué le pasa. No es porque los cascos espaciales lo impidan, es porque las voces viajan como ondas de sonido. Necesitan algo en que viajar, como la atmósfera terrestre. Como no hay atmósfera en el espacio, las ondas de sonido no tienen un medio para viajar. Los astronautas tienen que hablar entre ellos usando un tipo diferente de ondas, las ondas de radio, las cuales no necesitan una atmósfera para trasladarse. ¡Ja! Genial, la tecnología que hay hoy en día, ¿no? ¿Cómo se imaginan que son esas ondas? Ah, sí, pues resulta que te quería decir que un poquito más allá había encontrado un extraterrestre, una nave espacial. ¿Entiendes? Pues, y tanto que te gritaba y pues no me escuchabas. Hasta que recordé que me enseñaron que en el espacio no se veía, no se podía interactuar a menos que tuvieses algo con que hablar, como por ondas de radio. Ah, ok. Espera, ¿qué viste un extraterrestre? Pues sí, un extraterrestre. Hermano, ¿y cómo no me dijiste? Dios no necesita ondas de sonido ni ondas de radio para escucharnos, porque la oración es lo que lleva nuestras voces a Dios. Así que, si el Dios que creó el universo entero está listo para escucharnos en lo que sea que queremos decirle, ¿por qué no le hablamos más? Y aquí, querido amigo, es donde yo te invito a que hagas una oración cada mañana y cada noche al dormir. En la noche para agradecer a Dios por todo lo que has hecho y para pedirle, y en la mañana para agradecer por un nuevo día de vida, ya que cada segundo, cada minuto, miles de vidas se pierden, ya que no pueden despertar o por enfermedades o por cualquier otro problema. Amigo, tienes que agradecer que tú estás aquí escuchando este devocional, ya que no todos hoy día están viviendo esto. Parte de la respuesta a la pregunta que acabamos de mencionar es que nos distraemos o nos ocupamos. Nuestras ocupaciones de la escuela, iglesia, deporte, familia, amigos y un montón de otras cosas. Se nos atraviesan. Además, tenemos mensajes de texto, videojuegos, series de televisión, películas, la computadora, el celular y bueno, un largo y muy largo, etcétera. Si agregan como 45 o 57, etcétera más, pueden hacerse una idea. ¿Sabían que en promedio pasamos casi 8 horas al día mirando algún tipo de pantalla? Sea la televisión, la computadora o el celular. Son casi 60 horas a la semana. En medio de toda esta diversión y cosas fascinantes, Dios nos llama a estar quietos. Salmo 46:10. Llorar a Él. Orar es cuando lo alabamos por quién es Él, le agradecemos por lo que nos ha dado y le pedimos aquello que necesitamos. Inténtalo hoy. Encuentra un lugar especial donde puedas estar a solas y con Dios.
en el patio de tu casa, en un parque cerca de tu barrio, en la bañera, en un rinconcito de tu cuarto. Quédate quieto y habla con Dios. Escúchalo cuando te responde. Y recuerda, normalmente Dios habla a través de un susurro, con una voz bajita. Así que asegúrate de escuchar atentamente. Dato curioso, la oración es tan importante que Jesús, el propio Hijo de Dios, tomó tiempo para orar. Conoce algunas de las maneras en que Jesús oró en Lucas 5:16, Lucas 6:12 y Mateo 14:23. Oración del día. Dios, gracias por querer pasar tiempo conmigo. Gracias porque siempre me escuchas y respondes mis oraciones. En el nombre de Jesús. Amén. Bueno amigo, espero te haya gustado este devocional, que la hayas pasado bien y hayas pasado un buen rato aprendiendo más de Jesús. Te invito a leer estos devocionales en el libro indescriptible que estarán viendo en pantalla. Así que, bueno chicos, espero les haya gustado este video. Nos vemos. Recuerden activar la campanita para que le lleguen mis nuevos devocionales, que estaré más al día, que serán los domingos a las 5 o 6 de la tarde. Eso va a variar un poquito. Así que bueno chicos, espero les haya gustado. Nos vemos.